Meie hinge on puudutanud vabaduse sosin. See peab kasvama täiskõlaliseks, inimhäälseks kõneks. Selles sihis me peame edasi minema ja me murrame end vabadusse kas või läbi halli kivi. Ükskord me heiskame ka Pika Hermanni torni sinimustvalge lipu. Ükskord me võidame nii kui nii. Tere õhtust, head vaatajad! Tänane Rahvaadvokaadi saade on pühendatud Eesti Vabariigi 100. sünnipäevale. See videomeenutus, millega saade algas, tuletab meile aga meelde aastat 1988 üritust, sündmust, suur sündmust, mis leidis aset lauluväljakul ja mille pealkiri oli Eestimaa laul. Ja sellel üritusel pidas ühe oma ajaloolise kõne härra Heinz Valk. Tere tulemast Rahvaadvokaadi saatesse. Tere! Ma arvan, et on raske leida teist sinu taolist. Ja ma jällegi nüüd vabandan vaatajate ees, et me sinatame tegemist on erakordse tauväärse härraga, aga eluteed on meid viinud kokku juba paljude aastakümnete jooksul, millest me ka räägime, et see on olnud üks Eesti uuesti iseseisvaks saamise loo, üks olulise komponent, et inimesed, kelle jaoks see kõik oli oluline, olid kunagi omavahel rohkem või vähem seotud, mina loomulikult alles täieliku algajana, aga see, millest ma tahaksin alustada, Heinz, sinu mälestustega, on ikkagi see, et tribuuniks rahva eestkõnelejaks ei hakata. Seda ei saa määrata mõne partei dokumendi või valitsuse otsusega, vaid selleks kujunetakse. Sina oled sündinud 1936. aastal Katšinas. Ja. Ma tänan saatust, et mind tehti valmis niisugusest sulamist, sest ühelt poolt isa mul oli tõsine asjalik töömees, Virumaa talupoegade järel tuli ja juba mitme sajandi vältel nii palju, kui arhiivist on õnnestunud teada saada. Ja temalt ma pärisin geenidega kindlasti sellist kohusetundlikkust. Kui oled ühe asja kätte võtnud, siis tuleb see lõpuni viia. Ei tohi petta, ei tohi valetada. Kõik niisugused vana talupoja kultuuri väärtusmõisted, need tulid isalt. Saarema harult tuli kindlasti minu mässumeelsus. Sest saarlased on läbi sajandite teada, kunagi nad olid ristirahva hirm siin Läänemerel, hiljem on nad mässanud küll saarivõimu vastu, küll teiste võimude vastu. Ja see saarlaste rahutu veri ja mitte leppimine olukorraga, vaid püüda sellest välja rabeleda. Minu vana isa ise demonstreeris seda kõige paremini, sest lihtsa Saarema rannapoisina tõusis ta lõpuks Peterburis klaverimeistriks, ilma igasuguse hariduseta, olulise hariduseta ja ettevalmistuseta. Ja nüüd ema teise esivanema poolt tuli siis Karjala loovus ja elurõõm ja kõik anded,
sest mu ema, ta kahjuks sai ainult 4 aastat koolis käia, nii nagu minu isa ainult 3 aastat saari ajal. Aga emal olid andeid tohutult. Ta oskas pilli mängida, laulda, lavastada, joonistada, modelleerida, kirjutada. Ta kirjutas, ma mäletan, maal elades Virumaal tellimuse peale mälestuskõnesid matusteks, kirstupanekud seremooniaks, mis olid täiesti omaette poeesid. Nii et vaata niisugustest siit ja sealt tulnud ja mõjutustest ja geenidest siis vormiti ka mind. Kui Heinz Valku väga sageli peetakse veel ka üksnes karikaturistiks ja poliitikuks, siis tegelikult sa oled lõpetanud Erki metallikunstnikuna. Sa oled olnud Erkis ka graafikaosakonna juhataja ja see, et sa hakkasid karikatuure joonistama ja sellega mõnevõrra ka leiba teenima, ehk tuli hoopis sellest, et pärast Erki lõpetamist nõukogude ajal oli komme peaks inimesi saata kusagile ametisse määrata. Ja nii nagu ma lugesin, sind määrati vaateakende dekoraatoriks, mille peale sul jätkus julgust ja kindlasti paljud arvates ka ülbust öelda, et ta sellise jamaga tegelema ei hakka ja sa jääd vabakutseliseks. Sul oli olemas tegelikult juba nii-öelda võimalus tööd teha, see oli ajakirjas Pikker ja veel mõneski teises ajakirjas, kus sa olid siis ka tõepoolest juba ka karikatuure, šarse ja mida iganes teinud. Aga ma tahan alustada sellest, et vaatamata sellele, et su ema ja isa olid käinud 3 või 4 aastat koolis, hakkasid sina 4-aastaselt lugema ja nagu sa oma raamatutes oled kirjeldanud, et kui lugemine oli selge, siis sa neelasid raamatuid. Sa sündisid esimese iseseisvuse ajal ja tegelikult hakkasid ka siis juba lugema. Aga niisuguse esimese kogemuse sellest, et mida tähendab see, kui sa ei saa lugeda, kui sinu võimalusi piiratakse, selle sa said juba 11-aastaselt siis, kui oli kahjuks juba nõukogude võim ja okupatsioon siin ennast kindlustanud ja algas see periood, kus üsna sarnaselt Saksamaaga võeti ja kätte ja hakati hävitama raamatuid, raamatukogudest neid välja viskama, ka sõna otses mõttes hävitama. Võib-olla mõni üksik tõepoolest kusagil säilis ja seal 11-aastasena sa loetled, keda sa lugesid, Tammsaaret, Vilde, Tuglast. Kus see tuli? Ei tea. Ilmselt vajadus, hingeline vajadus. Sest raamat on ju elu kirjeldus ühelt poolt. Need hilisemad avastused ja igas raamatus peituvad küll filosoofilised, küll muud hoovused, need ma avastasin hiljem. Lapsena, kui ma hakkasin Auküla oma rahva rahadega korjatud raamatukogu külastama ja sealt neid Eesti klassikuid lugema, siis ma nautisin eelkõige seda elukirjeldust. See oli niivõrd lummav ja minu lapse hinges, mis see 10-11 aastane poisikene ikka muud on kui laps veel. See pani seal midagi tärkama. See lugemine ei olnud asjata, vaid sel lugemisel olid kindlasti omad mõjud ja see kestis. See tohutu raamatute neelemene, see kestis mul ikka kuni siin 50. elu aastani, kui jäi lihtsalt selleks üha vähem aega. Aga tänu sellele tohutule hulgale väärt kirjandusele, mida ma lapsest saadik olin lugenud,
kujunes välja, ma olen päris kindel selles, minu keele kasutuse oskus. Kui seda poleks olnud, siis poleks minust ka kõnemeest tulnud. Ja teiseks seal kõrval sellele omadusele aitas kõvasti kaasa see, et ma lapsepõlve veetsin Eesti külas, kus see külarahva keel väga väljendusrikas. Ma ei mõtle siin ainult murdesõnu, vaid kõik, see ei olnud puine keel. See oli lopsakas. See oli mahlakas keel. Seal oli sajandite elutarkust taga, seal oli üldse Eesti maameeste naljasoon. See on üks eriline. Vaat see oskus rahvaga suhelda. Selle ma sain lapsepõlvest kaasa ilma mingi vaevata ja teadliku pingutuseta. Ja siis kahjuks küll sinu isa suri suhteliselt noorelt ja nagu sa oled kirjutanud oma raamatutes, et kogu sinu suur lugemus oli aidanud algklassidest läbi nagu ütleme tuline nuga läbi või, et see oleks jäänud kõik nagu hea jätkuta, kui ei oleks olnud vallalist tädi Lindat ja tädi Mariat Tallinnas, kes arvasid, et see pois peab ikka linna kooli saama. Ja see kool, kuhu siin pandi, oli Vestholmi gümnaasiumi järglane, nõukogude ajal ehk tuntud Tallinna 22. koolina, Kevade tänava koolina, aga nagu sa ka oled öelnud, see vana Vestu kooli vaim oli tegelikult seal veel säilinud, et see ei olnud nii öelda kirik, kuhu, mis on tühjaks tehtud ja on pandud jahu ja riisiladu, vaid tegelikult kool oli ikkagi enda säilitanud ja kandis ka edasi neid väärtusi, mida vestupoistele ja vestukoolile enne teist maailmasõda iseloomulikuks peeti. See oli jah, jälle niisugune saatuse ootamatu pakkumine, sest nagu sa mainisid, isa suri mul, kui ma olin 11-aastane, ema töötas kolhoosis, tollal teenis näljapajukit. Kui ma oleksin piirdunud seal selle Virumaal võiper alkooliga, siis oleks minus saanud tavaline põllumees, sest emal ei olnud raha, et mind kas või isegi Rakvere gümnaasiumi saata. Sest kui ma tulin Tallinnasse tänu tädidele ja sain nende kosti peale, siis tollal oli veel keskkoolis õppemaks keskkooliklassides. Ja see ei olnud suur, see oli, ma ei mäleta ikka, mõnikümend rubla teda vist oli. Ja ema ei suutnud kolhoosis oma armetu palga kõrvalt nii palju panna minu jaoks kõrval, et ma oleksin saanud seda õppemaksu tasuda ja mind mitu korda taheti koolist välja visata selle tõttu, et õppemaks on maksmata. See näitab, millistes armetutes oludes tuli noorena olla. Ja et ma nüüd tädide valikul sinna vestukooli sattusin, see oli jälle saatuse vastu tulek mulle, juba tea mitmes. Sest ma sattusin niisugusesse, tollal oli ta ikka poiste kool veel, sattusin niisugusesse vägevasse kollektiivi klassi, meie klassi kollektiivi, mis oli selle üheks kinnituseks on see, et nii palju kui meid veel elus on poisse, me saame iga kuu kord kokku. Teil oli oma ajakiri, oma ajaleht. Koolis jah, me asutasime oma klassi ajalehe, mille üheks toimeteks olin mina, mis oli läbinisti paroodia ja pilge nõukogude ajakirjandusest. Me seda käsikirjaliselt levitasime. Mida see kool veel õpetas tohutut ühtekuuluvustunnet, kasvatas isamaalisust,
kasvatas tahet mitte alla anda, vaid kõigi raskuste ja hädade kiuste edasi trügida ja ennast kehtestada. Sest olud olid ikka sõjajärgsetel aastatel Eestis armetud sõna otseses mõttes. Tühi kõht oli igapäevane nähtus. Ja mis see oli mõnikord nii ränk, et mul koolis läks paljudel kordel pilt silme eest ära. Lihtsalt... Näljast. Näljast, jah, ütleme niimoodi. Aga sellest hoolimata see tahe ennast kehtestada ja hakkama saada, see ei vaadanud nende asjade peale. See oli niisugune kõrvaline tähtsus. Ma ei teinud sellest mingit probleemi, et mul pilt silme eest ära läks. Ajasin ennast jälle püsti ja toimetasin edasi ja möllasime ja tegime kõik, mis vaja. Nagu ma ütlesin, oli meie klass oli väga teotahteline ja ka anderikas. Meil oli seal kirjamehe suutlikkusega poiss, oli muusikuid, mida kõike tahes. Ja 11. klassis me võtsime nõuks võita ära kooli isetegevusolimpiaad. See oli sinna kõiksuguste kunstialade. Ja siis mina, kui kelle käsi tundide ajal ka kogu aeg kuskilgi õpiku kaane taga valgele lehele joonistas igasuguseid kompositsioone ja sõbralike charge koolivendadest või õpetajatest. Minule siis andi kohustuseks, et Sainz pead nüüd kujutava kunsti alase esikoha ära tooma. Ja siis ma tegingi, nii kuidas ma oskasin, illustratsioonid Lutsu kevadele, võitsin esikoha ja kui siis oli juba kool läbi ja või hakkas juba läbi saama ja küll üks kui teine poiss juba oli leidnud oma tuleviku teeotsa, kuhu ta nüüd õppima läheb, siis mina ebalesin veel, sest mind huvitas kõige rohkem ajalugu. Aga kuna pere oli vaene, ema töötas siis linnas juba siin koristajana ühes kaupluses, toidu poes Koplis, kus palk oli noh nii, et mitte igapäeva see suppi sees polnud liha, vaid aitas ka seal juurviljadest ja muudest. Ja ma pidin oma kurvastuseks tõdema, et emal ei jätku raha mind Tartus koolitada. Aga kui ma olen tema lähedal, siis no selle supitilga ma ikka kätte saan. Ja siis hakkasid õpetajad mulle survet avaldama. Teins, sa pead minema kunstiinstituuti, sa pead minema kunstiinstituuti. Ma tunnistan ausalt, et ma ei teadnudki tollal, et kunstiinstituut Tallinnas on olemas. No jumal tänatud, et ma läksin ja lõpuks sisse sain ja kõik. Ja nüüd see, millele sa juba enne vihjasid, et ma hakkasin karikatuure tegema juba tudengi päivil. Siin oli jällegi, nagu öeldakse, saatuse tagant sund. Nagu ma ütlesin, ema oli koristaja väikse palgaga. Mina sain tollal, Erkis oli väike stipp võrreldes Tartuga või tipiga näiteks. Ja oli selge, et selle stipiga, mis meil oli, ma ei oleks saanud jah, normaalset tudengelu elada. Ja siis hakkasingi vaatama rahateenimise võimalusi. Ja noh, need ma leidsin. Neil aegadel, nõukogude aegadel, tegelikult oli Erki selle vaimlise niisuguse seltskondliku elu ja tegelikult ka noh, ütleme niisuguse vastupanu liikumise tähenduses primus inter pares. Ta oli seda juba siis, kui sina sinna jõudsid. Mäletan 70. aastatel Tartu Ülikooli tudengina, et Tartu Ülikooli tekkel oli kahtlematult asi, mida oli au kanda. Aga veel ihaldatum oli ka Tartu tudengite silmis just nimelt Erki tekkel,
sest Erki vaimsus, loomulikult ka need Erki peod, aga kogu see vaimsus, mis tegelikult ikkagi oli teada ja oli üliõpilaskonnas levinud ja teada informatsioon, et see oli ikkagi täiesti erakordne ja sellest oled sa ka oma raamatutes õnneks palju kirjutanud. Vaata, siin seostub see mingil määral kunstiku elukutse vabadusega. See ei ole küll absoluutne vabadus, eriti totalitaarses režiimis, aga ta on ikkagi vabam kui mingi mõne muu eriala inimeste puhul. Ja teiseks meie pedagoogid, kes tollal oli neist enamus veel nuusutanud Pariisi ja Müncheni ja Rooma ja teiste kunstimetropolide lõhna seal viibinud ja jagasid seda ka kõike meile, oma õpilastele. Ja see niisugune vabaduse loomulik juuresolek, mida isegi ei suutnud ja esialgu isegi ta ei tahtnud piirata meile Moskvas saadetud direktor Friedrich Leht, kes oli küll rahvuselt eestlane, aga täielikult puna režiimi nii-öelda ustav sulane. Ka isegi tema ei sekkunud sellesse, sest ilmselt oli isegi siis Venemaa kunsti kõrgkoolides oli ka ikkagi see hoiak, et kunstiga seotud inimestele tuleb mingisugune vabadus jätta. Ja selle tõttu ka Erkis oli see täiesti loomulik, et kui näiteks olid meil Erki peod, mis olid vägevad ja üle linna kuulsad, me laulsime seal Saa vabaks Eesti meri ja kõiki muid isamaalise laule, ilma et oleks mingisugustki näpuviibutust järgnenud. Pedagoogid teadsid, et see on keelatud niisugune laulmine, aga nad laulsid sageli meiega koos. Mul on isegi üks tollaaegne foto, alles, kus mina ja minu õpetaja skulptor August Vomm ja see Hugo Iibus seisame püsti, laulame mu isamaan minu arm. No võt. Ja nii, et selline vabaduse piiride teatud avardumine selles õppeasutuses, ja teiseks sellest kõigest saadud ise teadvus ja julgus. See tuli seal Erkis olles kõigi tudengitega kaasa. No üks või teine, kuidas oleneb sellest, kuidas sa seda julges rakendada, eks ole. Kõik ei ole ju sellised, kes tõepoolest löövad rusikaga lauale. Nii et eks meie hulgas oli ka kõiki, aga seda vabaduse mekki oli ikkagi nii palju, et see aitas kaasa ka kõigele muule. Ja lugesin just jällegi sinu mälestustest, et 56. aastal Ungari ülestõusu ajal oldi Erkis või vähemasti selles ringkonnas, kus sina liikusid ja sinu sõprade hulgas oldi nagu veendunud, et see asi peab nüüd teoks saama, sest õiglus on Ungari ülestõusnute poolel. Et mõnes mõttes te olite vabameelsed, aga teis muidugi oli ka väga suur annus veel idealismi. Noh, eks noortel inimestel ikka on. See on täiesti loomulik, et 20. aastates, nagu me olime, eks ole, tudengid, siis on seda kibedat elukogemust on veel vähe. Vastu näppe on küll saadud, aga mitte nii-öelda liiga kõvasti ja nii, et see lööks nagu kõik aated ja eesmärgid puruks. Vaid kui Ungaris mäss lahvatas, siis ma mäletan neid aegu, need olid niisugused ärevad ajad, kus me peaaegu ei käinudki loengutelega tundides.
vaid arutasime tundide kaupa seal Erki fuajeedes, mis nüüd edasi järgneb. Ja noh, ja meie nägemuses oli see, et Ungaris kasvab see mäss edasi Tšehoslovakiasse, sealt Poolasse, Poolast Baltikumi on üks samm. No me olime naiivsed, midagi ei ole teha, aga noh, see noore inimese naiivsus ja idealism on, kaunis. On omamoodi võluv. On, on. Ja siis selle sama Ungari mässu laine harjal me siis asutasime siin Tallinnas sellise illegaalse Tallinna üliõpilasliidu. See idee tärkas jälle Erkist, selle Tallinna üliõpilasliidu loomine ja järgnesid läbirääkimised kõigi nelja Tallinna kõrgkooli vahel, tippe, pedai ja konts ja... Ja saime nii kaugele, et igast kõrgkoolist üks esindaja, või vabandust, neli esindajat määrati siis sellesse asutavasse nõukogusse või kuidas täpsemalt nimetada seda. Ja me tegimegi selle ära Tallinna tennisklubis, mitte kaugel siit, Kaarli puiesteel ju, kus siis veel tänav läbi ei käinud nagu praegu, vaid oli ainult seal Tõnismäe poolses servas oli autotee. Ja see tennisklubi oli siin niisuguses rohelise oaasi sees, väikene ilus kohakene ja seal me siis ühel ööl selle üliõpilasliidu asutasime. Suure rõõmu ja entusiasmiga, et nüüd paneme midagi siin Tallinnas käima ja elama. Aga nagu süsteem kinnitas, olid nende kõrvad ja näpud igal pool sees. Ja hiljem ma sain teada, kes oli see, kes meid reetis. Aga ta reetis meid juba aegsest ja enne kui me selle üliõpilasliidu asutasime, oli Pagari tänaval kõik teada. Meid jälgiti, passiti peale ja nii kui selle asutamise hommikupoolsetel tundidel keegi koju jõudis, nii pool tundi hiljem koputati uksele, kaks mustades mantlites meest ukse taga ja priiküüdiga sõidutati Pagari tänavale, kus siis tehti kiiresti selgeks, et kui te tahate üliõpilas elu edasi nautida, siis Tallinna üliõpilasliit jätke kohe siia samasse, kus sellesse ajaloo prügikasti, kuhu niisugust asjade koht on määratud ja noh. Ega pilt oli meil selge, nii lollid me ka ei olnud, et oleks hakkanud vägisi punnima, et ikka jätkame sellega. No mis mõtet on jätkata, kui sa oled juba kõrgkoolist välja visatud, sa pole siis enam keegi, et üldse Tallinna üliõpilasliidu nime kasutada isegi. Ja siin üritati siiski kolm korda Erkist välja visata selle stuudiumi aja jooksul on ja ilmselt kõik olid poliitilised põhjused. Jah, kolm korda. Üks kord olin juba peaaegu nii, et käskkiri oli valmis kirjutatud ainult direktori poolt allkirjastamata, kuna ta oli Moskvas sel ajal seal oma sugulaste juures ja oodati tema saabumist Tallinnasse. Aga siis juhtus niisugune üllatav asi, et Erki üliõpilaskond lõi selja sirgu ja ei allunud juhtkonna korraldustele. Enam tundides ei käidud, loengutel ei käidud. Kogu aeg arutati ühes koos ja suure õhinaga, mida me nüüd ette võtame, mis moodi me käitume. Ja kui siis asi läks juba nii suure kella külge, et see kära, mis Erkis toimub, jõudis Komsomoli komitees Pagari tänavale, kultuuriministeeriumi, sest tollal kunstikool allus kultuuriministeeriumile, mitte haridusministeeriumile. Ja siis, kui sealt igalt poolt saadeti meile siis nii-öelda emissare, kes siis püüdsid meid veenda, et see valitud tee on hukatuslik ja sobimatu nõukogude noortele ja teie kohus on õppida ja mitte mässata ja valk tuleb kui vaenulik element, tollalid niisugused sõnad ju kasutus, tuleb Erkist välja visata, siis
sellest hoolimata kõikidest ähvardustest ja muudest altvööhaakidest hoolimata ei löödud põnnama. Kõik jätkus täpselt samamoodi. Ja see mäsu kestis, ma ei mäleta, kovrutas ikka vist kõva 2 nädalat, kus oli üks nõupidamine järgnes teisele ja ühelt poolt ja teiselt poolt jälle tulid mingid võõrad mehed, Erkisse kadusid direktori kabinetti ja seal midagi arutati ja jälle nad läksid ära ja sama tegime meie oma tudengite ühtse väesalgaga. Ja siis, kui hakkas juba kõik selle asja üksi pulgi lahti harutamine, küll komsom oli koosolekul, küll õppenõukogus ja kus mojal, siis lõpuks meie nii sitke vastupanu tulemusena öeldi, et olgu pealegi, me anname Valgule veel ühe võimaluse edasi õppida ja kunstnikuks saada, aga olgu see siis nüüd viimane kord. No jah, ja kui sa lõpuks Erki ära lõpetasid kindlasti erakordselt võimeka noore inimesena, siis siiski oli ju ametlik määramine, seda me kõik mäletame nõukogude ajal, et kui sa lõpetasid kõrgkooli ära, siis oli vastav komisjon, kes ütles sulle, kuhu sa pead minema leiba teenima, et ma ei tea, ta saa teha saadud haridust või mida. Ükskõik, kuidas seda ka põhjendada, siis sina said väga hea pakkumise jutumärkides. See oli toidukaubastu vaateakende dekoraator. Ja. Aga sa tänasid tähelepanu eest, kindlasti seda võeti jälle ülbuse ja üleoleku aktina. Siis Hruštšovi sulaajal pärast mitmesuguseid keerdkäike sai ju sinust ikkagi üks oluline juht ja organisaator Eesti Kunstnike Liidus ja muidugi Kunstifondis. Jah, no tulleks korraks tagasi ja veel selle toidukaubastu juurde, siis ma ju teadsin, mis on toidukaupade vaateaknad. Sellal pandi akendele kipsis tehtud mingite fruktide või saiade sellised jäljendid. No seal polnud midagi teha, panid saia siia poole, selle kipsaia, teise kipsaia, teisele poole, Leenini pildi 2 saia vahele ja oligi kogu kujundus. No ma olin neid sellised vaateaknaid ju 10 kaupa Tallinnas näinud ja teadsin, et seal loominguga pole mitte midagi pistmist. Ja selle tõttu, milleks ma hakkan oma 8 tundi päevas raiskama sellisele idiootsusele. Ja siis ma ütlesingi, et ma tänan, aga ma teie pakkumist vastu ei võta. Ja siis mulle öeldi, et ise teate, liiga noor, et nii ülbelt käituda. Te kahetsete seda veel. Ja kõik muud niisugused poolviisakad ähvardused sinna juurde. No muidugi neil oleks olnud võimalus näiteks keelata ära minu avaldamine Pikkeris. See ei oleks olnud mingisugune raske probleem. Ja, aga keskkomiteest või kus tahes olnud korraldus, valgupilte Pikkeris avaldada ei tohi. Aga oli ju ikkagi nii, et eriti just ütleme alates Hruštšovi sulast, et ka need Eesti NSV võimukandjad ja ütleme ka siin vähemasti osa keskkomitee tegelasi, et tegelikult oli siiski mingisugune austus ja lugupidamine selle vaimueliidi suhtes. Et loomulikult osa nendest, kes oli saadetud Stalini ajal Siberisse ja hävitatud ja maha tambitud, seda ei tee miski asi olematuks. Aga nii mõnigi, kes oli omal ajal kodanlikuks natsionalistiks tembeldatud, siiski Hruštšovi sulaajal nagu lasti uuesti tagasi, vähemasti mitte endistele positsioonidele, aga neil lasti kas või te asutasite uuesti, panite käima Kuku klubi, eks ole, mis ei olnud nii nagu väga paljud ehk sisendatigi, et eks see üks boheemlaste joomakoht ole, kus nad seal koos praletamas käivad, aga tegelikult oli see tõepoolest ka klubi, kus kohtusid mitte ainult kunstnikud, vaid ka kirjanikud ja muusikud ja kõik kogu selle aja, enne kõike Tallinna vaimueliit, aga ma arvan, et kellel kusagilt mojalt oli asja tulla,
need käisid ka Kuku klubis ja selle taastamisel ja arendamisel oli sul jälle erakordselt suur roll. No vaat siin on niisugune asi, et kui see Hruštšovi sulaperiood tekkis, see on umbes sama ainult madalamal tasemel, kui oli Gorbatšovi perestroika, siis kunstiringkonnad, ma ei mõtle ainult kunstnike, vaid kõiki kirjanike näitajad ja kõik muud loovharitlased. Nad momentselt haarasid sellest kinni, et on võimalus midagi muuta, midagi teiseks teha. Ja see läks imekähku. Natuke aega möödas juba oli Viiralt, Konrad, Mägi, mis olid enne kõik hoidlatesse maetud, olid järsku kunstimuuseumi näituse saalides. Antikvariaadist tuli müügile Under, Visnapu, Tuglas, kõik, kes olid vahepeal põlu all ja noh, isegi täielikult ignoreeritud ja keelatud. Ja neid hakati ka uuesti trükkima, hakati lavastama selliseid draamasid, näitemänge, mida vahepeal üldse ei maksnud üldse jutuks võttagi. Ühesõnaga kõik see tekkis ääretult spontaanselt ja üksmeelselt. Igal pool. Siis asutati näiteks kas või niisugune väärt nähtus nagu Loomingu raamatukogu, mis haris eestlasi. Väärt kirjandusega aastakümneid ja siia maani jätkab seda traditsiooni. Nii et see oli hämmastav, kuidas jah, kultuuriringkonnad olid valmis selleks. Nad olid hingeliselt juba ammu ootuses, et kunagi võib niisugune muutus tekkida. Ja kui nüüd tekkis, siis kasutati seda otsemaid ära. Täpselt sama, mis oli laulurevolutsiooni ajal, ainult jah, sihid olid natuke erinevad. Ja siis kõigi nende asjade hulgas, mis me suutsime käima panna, no sa juba mainisid Kuku klubi ja kogu üldist niukust läbikäimist kõigi loominguliste inimeste vahel, mis oli erakordselt tähtis tollal Nõukogude Liidu olukordes. Ja kõigele lisaks me suutsime võita ka mitmete kõrgetel positsioonidel olevate isikute nagu usalduse ja sümpaatia ja vastu tulelikkuse. Nende hulgas olid näiteks Edgar Tõnurist, ministerite nõukogu asetäitja, Arnold Kreen jällegi ministerite nõukogu esimene asetäitja ja seal oli neid veel, kes tulid meile paljudes asjaoludes appi, nii kui näiteks kas või olgu kunstiklubiga või ta sokutati jälle minu mälestuse põhjal Kreeni ja Tõnuristi abil esiteks Gloria filiaaliks, aga kuna Gloria oli samal ajal ka Toompea partei Puhveti filiaal, siis see tähendas, et Kuku klubi kööki hakkas tulema sellist kraami, mida sa tavalisest toiduainete poes või turul üldse ei näinud. Aga see oli ainult tänu vastutulelikkusele osa nende kõrgematel positsioonidel olevate meeste vastutulelikkusele. Ja mis kõige hämmastavam, Käbin, kes oli tollal esimene sekretär, partei esimene sekretär, veel siin 7 aastat tagasi või veidi vähem, ma täpselt enam nüüd aastarve ei mäleta, kui ta oli ka selle kurikuulsa pleenumi üks läbiviijaid ja seal kõige raevukam võitleja punavõimu eest, kelle toel visati kümnete kaupa kunstnike liidust ja kirjanike liidust välja väärt tegijaid. See Käbin hakkas tasapisi aru saama oma tehtud lollustest ja tema ajal hakati rehabiliteerima. Adamson Eerik, kes suunati Euroopa tasemega maali ja kes suunati kommunaari kingavabrikusse tööle. Ta sai tagasi oma teenelise tiitli,
õppejõu koha Erkis ja nii oli paljude teiste kunstnikega ja kirjanikega, kõigiga, kes vahepeal olid põlu all ja no peaaegu, et maha kriipsutatud, ei saanud näitustel esineda, ei saanud osta õlivärvi kunstifondi laostega mitte midagi. Ja taga tipuks Käbin hakkas isegi seda Eesti kunsti armastama. Niisugune metamorfoos, eks ole, mees, kes alles äsja poos käskis, hävitas kõik, see järsku midagi temast tuksatas, et ta sai aru, et see rahvas tervikuna on siiski midagi väärt ja midagi teissugust, kui seni tema on arvanud. Nii et kõik, vaid see Hruštšovi sula tõi esile väga palju sellist, mida veel mõni aasta tagasi poleks osanud unenäoski näha. Tegelikult see veendumus, et üks kord on meil tegelikult õigus võita tagasi endale vabadus ja iseseisus, see tegelikult küpses järgjärgult ja kui see elunõukogude liidus muutus ju järjest karmimaks, sellepärast, et majandus käis alla, siis reeglina, kui majandus käib alla, siis hakatakse ka kultuuriliselt pitsitama. Et ja te olite tegelikult ka oma tööde ja tegemiste, oma raamatute, oma kirjutiste, oma esinemistega ju tegelikult ka rahvast kogu aeg ette valmistanud sellele, juhtinud sellele tähelepanu, kuidas asjad liiguvad. Et kui 88. aastal sa hüüdsid selle loosungi, mis loosungi, lend lause, millest on saanud nüüd pisimõtte, mis on täpselt sama võrdne selle, et jäägem eestlasteks, aga saagem eurooplasteks või Tammsaare väga sageli tseteeritud, võibolla ehk sutsuvigaselt, et tee tööd ja näe vaeva, nii tuleb ka armastus. Nüüd on siin ka see Heinz Valgu, et üks kord me võidame nii kui nii. Ja olgu see nii-öelda siis sisse juhatuseks järgmisele saatele, kus me räägime juba võibolla täpsemalt 1989. aasta sündmustest ja vaatame ka seda, milliseks on see kultuuri- ja poliitika elu kujunenud tänaseks päevaks, sest sina selle kultuuri- ja poliitika ühe käilakuju ja tribuunina ei ole mitte kusagile kadunud. Sa mõtled kaasa, sa arutled kaasa ja sinu arvamus maksab jätkuvalt ja loodetavasti ka veel pikki aastaid. No, aitäh sulle. Ma tänan sind. Suur tänu.